Helo blant, Mr Cahill yma. Heddiw, rydw i jyst moyn dangos i chi, i wneud bach o tutorial i chi am sut i greu jigsaw yn defnyddio hwb. Falle bod rai chi'n gwybod sut i ddefnyddio nhw'n barod, ond o'n i'n meddwl falle byddai'n adnodd eitha da i rai chi sydd ddim. Felly, os ydych chi yn mynd draw i menyw yn gyntaf, so logio mewn i'ch hwb, draw i menyw. Wedyn, lawr i Just Too Easy fel chi fel arfer yn wneud, i roi eich gwaith arno. Mewn i J2 Launch, wedyn draw i J2E5, draw fan hyn, yr un pink foch fyna, gwasgwch ar hwnna. A mae gennych chi'r adnodd yma sydd yn wych i wneud llawer o bethau. Felly gallwch chi mynd arno i trio wneud bethau eraill. Siapiau, chi'n gallu teipio, unrhyw fath o waith chi'n gallu wneud ar hwn hefyd. Ond heddi i wneud jigsaws, chi'n mynd syth wedyn lan i'r tab yma, sef lluniau. Chi'n gwasgu ar hwnna, gwasgwch ar hwnna. Mae lluniau gyda chi sydd wedi cael eu safio ar hwb yn barod draw fan hyn. Ond os chi moyn chwilio am llun arall, chi'n mynd wedyn i'r byd yma. Iawn, a wedyn chi'n gallu chwilio ar we wedyn, a mynd i'r llun chi moyn i greu jigsaw. Fy nes i dewis Banner Cymru, iawn, i wneud jigsaw. So pan chi wedi dewis eich llun, chi'n wedyn gallu llusgo fe draw ar y papur, eitha syml. Yna chi'n gallu gwneud y llun yn fwy, fel hyn. So amlwg, angen i'r llun bod yn eitha fawr i cael jigsaw. Wedyn, yn syml, os chi'n mynd draw i'r tab yma ar ochr eto, chi'n gallu gweld bod yn dweud trosi i jigsaw. So trosi yw just cyfnewid, so when changes, so mae'n creu jigsaw wedyn. Felly gwasgu ar hwnna, a chi'n gallu gweld yn syth bod y darnau yma wedi cael ei greu fel jigsaw, a chi'n gweld unrhyw jigsaw. So mae'n rhywbeth anhygoel yn gallu newid yn syth fel yna. Eto mynd draw fan hyn a gwasgwch botwm datrys a botwm gwasgaru, y ddau hwnna, os chi'n gallu. Wedyn chi'n gallu gweld bod rhain wedi dod lan fyna. A pan chi'n barod, draw ar y top yn ar y chwith, i wneud yn fwy chi'n gwasgu edrych. A mae'n wneud yn tudalen cyfan wedyn. Felly i gwasgaru yr darnau bach i'r jigsaw, yn syml gwasgwch ar gwasgaru, sef hwnna, a mae'n wneud i chi. Yna chi'n gallu mynd ati, neu gofyn i ffrind, neu brawd neu chwaer, neu unrhyw un, mynd ati i roi y darnau at ei gilydd eto, i trio creu y banner. Os chi ddim yn siŵr, neu os mae rhywun yn stryglo, chi'n gallu gwasgu datrys wedyn, a mae'n rhoi y llun at ei gilydd eto. Iawn? Felly, yn syml, dyna fe. Dyna tutorial bach i chi ar sut i greu jigsaw yn defnyddio hwb. Falle na wneud un arall fel hyn cyn bo hir, ar unrhyw beth arall gallwch chi trio wneud, sydd falle yn defnyddiol i chi. Ond, os chi'n mynd ar llyfrgell fan hyn, neu os chi'n mynd lawr i trio mynd ar unrhyw un o'r ein, mae'n pethau arbennig o dda i chi ddefnyddio yn y tŷ. Felly diolch am y tro, a gweld chi cyn bo